Джетдик бернеге. Джыйын келди, бир кесек олтурдула, андан сора башланады берне юлешиу. Къызны джаны дунияны харакетин алып келелле, ортагъа салалла. Барыбыз да билебиз да къалай болады. Специальный тиширыу, уста сёлешген, ортагъа чыгъады да, хар затны фирмасын да айтып, бу анга, бу мынга, хар затны юлешип, алайда миллетге кёргюзтюп айтып чыкъгъан этеди. Алайда берилип бармайды ол, бары да просто миллетге кёргюзтюлген этеди. Не келтиргенле къызны джаны. Биринчиси айтырым, вообще, къыз ол эр кишини юйюне джукъ алып келирге керекмиди дин бла? Бир айтыгъыз. Борчлу болуп, джукъ келтирирге кереклиси джокъду. Тиширыу ма къуру кеси юсюнде кийим бла ол юйге келди, анга айып этерча тюлдю. Дин бла, ол, ма дин бла не этерге керек эсе, ол этип келди. Ол, сёз ючюннге, биргесине тиширыуну кереклисин деп, джууукълары, атасы, анасы джыйып берселе, хоу, кеслерини разылыкълары болуп да. Алай а, къайдам, не орундукъ алып нек келмединг, не стиральный машина алып нек келмединг деп киши анга сёз айтырча тюлдю. Ол алып келсе, аладан садакъа дейик да, сёз ючюннге. Неме этдиле, атасы, анасы бердиле. Алайсыз, мындан киши джукъ дауларча, джукъсуз келген эди, джалан келген эди деп айтырча тюлдю. Киши анга ол затны юсюнде айып салырча тюлдю. Айып салырча тюлдю. Динде берне джокъду. Махр барды, къызгъа бериледи. Эр киши подарок береди. Сёз ючюннге, айтханыбызча, тиширыу эр кишини юйюне джукъ алып келирге керек тюйюлдю. Альхамдулиллях. Энди бернени положениясы. Энди белгилиди да бу зат. Энди алай къарайыкъ. Къызны джаны айтады, атасы, анасы айталла. Биз джашны джанында бирер саугъа берирге излейбиз атасына, анасына, дейдиле, сёз ючюн. Энди бернеге алып къарасакъ, асылдан, былай, основасындан алып къарасакъ, ол подарокча келеди. Анда заран джокъду, муслиман адамла бир-бирине подарок бергенде заран джокъду абсолютно. Алай а аны тышында къарайбыз да, ол бюгюн кюнде существовать этген формасына къарайбыз да, къайсы халда болады, зараны кёпмюдю, хайыры кёпмюдю деп. Анга кёре сюзюп къарасакъ, бюгюн кюн берне болгъан, бизни миллетде болгъан зат, ол бир да уллу заран салгъан затды миллетибизге. Нек десенг, ненча тиширыу берне джыябыз деп, джылла бла эрге чыкъмай тургъан этелле. Аны тышында бернени, подарокну бердинг, унутдунг, болады да. Мында омакъланып, къайдам, ёдебеди, кёзбаулукъгъа этгенча чыгъарып, быллай зат мунга, быллай зат мунга деп айтылгъан этеди. Аны тышында бернесин джашны джанында башлайдыла, къарайдыла, такс. Бусу аманды, бусу алайды, бусу былайды деп, бернеге кёре ол тиширыугъа да алай неме этип тебрейдиле, относиться этелле. Ёзгелерибизге бермегенди. Анга берген эсе да, иги зат бермегенди, сёз ючюннге да. Быллай берне бла сора ким аллыкъ эди деп да, аллай затла неме этген этелле. Ол бир да уллу заран салгъан зат болуп турады миллетибизде. Изначально тюз этилсе, къайдам, мадары болгъан, хар адам мадарына кёре подарок береме дейсенг, ол аламат затды. Но мадаргъа кёре, мен бай адамма да, байларыма кёре береме. Мен джарлыма да, байгъа къарамайма да, джарлыларыма кёре береме деп болса, киши да джукъ дерик тюл эди. Но ол миллетибизни артына тартхан себепли, заран джетдирген себепли, бюгюн кюн бернеге бек отрицательно айтырчады. Былайда ауурлугъу не ючюннге болады? Эм биринчи, джамагъат, субайлыкъ уллуду ол затны юсюнде, кёзбаулукъ. Ол чыгъарып ортагъа, алгъаракъгъа бир роликни ийген элле, эр кишиге келген ич кийимлеге дери фирмасын айта эди ол тиширыу. Ну, аллай бирге дери ол немесин кёргюзтюр ючюннге, къайдан багъалылыгъын, осун, бусун, къайдан чыкъгъанды, къайсы къралда неме этгенди, ол бары да кёзбаулукъду да, субайлыкъды. Ол таша келсе, аллай бир неме боллукъ тюйюл эди. Сёз ючюннге, атасына, анасына бир саугъа иеме деп ийгенликге, аны сёз джокъду. Алай а ортагъа чыгъарып, аны къотарып, хар бирине кёргюзтюп, бу осуна, бу бусуна, сора эришиу, меннге келген эди, меннге келген, анга келген келин аллай затны келтирген эди, меннге келген келин бу затны келтирмеди, бермеди, къайдам, этмеди. Билебиз, сёз ючюннге, келин келгенден сора да талай замандан да ол келиннге къайын анасы айтып туруп, мени бу адамыма сен берне бермей къойгъанса деп, экинчи джангыдан келтиртген. Алайланы да билебиз да, сёз ючюннге. Аны айтханым, проблема джокъду, хата джокъду адам бир-бирине саугъа бергенликге, джюрютгенликге ортада. Алай а бизде этилген халда, субайлыкъгъа ортагъа чыгъарылып, ол зат этилмейди. Ол чурумунгу эт да, андан сора иерсе атасына, анасына да саугъа. Сёз джокъду, хар бирине саугъа иеме десегиз да, анда неме джокъду. Алай а бу затла къызны, къайдам, юйюнден чыгъалмай тургъанына себеб болуб къалады. Муну джыяр ючюннге, бенени джыяр ючюннге, анга да, мынга да джетер ючюннге, бир къаууму къызын тилей келсе, ненча къарнаш-эгечи барды. Былай, ой, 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 алагъа бир не джыйыб бошагъынчынга дейле. Аны ючюннге къой дегенле барла. Муну аны ючюн айтама, бу келишмеген, бу халда джарамайды динде этерге, бу халда. Ансы сёз джокъду, саугъа берирге болады бир-бирлерине, иншаллах. Хаджи, мынга бир сёз къошайым энтда. Къарнашларым, эгечлерим, атала, анала, былайда биз сизден ашхыбыз, сизден игибиз деб киши джокъду. Алай а былай табыракъ, тынчыракъ этсек, миллетибизни сюебиз да, миллетибизни айнырын излейбиз биз, ма, барыбыз да. Биз аламатбыз деб кишини упрекать, кишини хыликке этерге джыйылмагъанбыз былайгъа. Алайын бир ангылагъыз, миллетибиз айнысын, миллетлени ичинде биз кёб къыйынлыкъла кёрюб келгенбиз бери дери. Бу къыйынлыкъны да кесибизге салыб, не къыйынлыкъды бу? Ариу юйдеги къураргъа излеген, ариу къурасын. Ёмюрде кишини кёлюне джетеллик тюлсюз, алайын ангылагъыз.